Uce wiruka. Ntibishoboka, ntibishoboka, nukuri ivyo ntibishoboka. Ndagize iki? Ni jewe amakosa mfise? Ndabitahura. Ni jewe amakosa mfise ko utari kuranyumva? Papa wawe, ntibishoboka nukuri, ibi ugira umbwire yuko Ugira ubimore n'ukuri kw'Imana, ugira ubimore. None ikosa je nakose niriye? Nimba ari ikintu papa yakoze, ni je nayikoze. Oya, ntibishoboka. Ndagusabye ntahura. Ubwira Si je. umbwire. Si je nayikoze. Ugira umbwire yuko jewe uyo ndongogwe na wewe papa wawe yanyiciye papa wanje. Ni je Nakuriye nabikoze, si je mw'ishamba. nabikoze, nyumva, si je Nkura nabikoze. nsega nka mayibobo, nkura nabi, ubuzima bubi, ngenda gukora mu nzu ya mama wanje jewe kubera papa wawe. Umva, ibyo bishoboka? Ni je nabikoze. Birashoboka. Ni je nabikoze, kutantahura. Ndagusabye nyumva, si je nabikoze, kutantahura. Urumva, ni ukuri. Ndagusabye n'ukuri, twibananize urukundo rwacu rubandanye, ndagusabye. Ni ukuri. Ndagusabye. Namanitse Ndagupfukamye, amaboko. ndapfukamye. Namanitse amaboko. Ndapfukamye imbere yawe, ndagusabye. Oya, none oya, impeta yanjye. Niyo mpeta yawe ntakimaze kuri jewe ubu. Sinshobora kubana nawe. Umwana tuzobyara, Ndagusabye, papa wawe ndagusabye. azomwitande? Ndagusabye, si je nabikoze, si ikosa ryanje. Ndagusabye, mbabarira, si ikosa ryanje. None ubimpora, ikosa ry'umuvyeyi urimpora. Sinshobora. Oya, ndagusabye n'ukuri kw'Imana, urukundo rwacu rubandanye, ndagusabye. Urumva. Nta wundi muntu ushobora gukunda atari wewe. Jewe nawe. None ikosa ni je narikoze. Papa wawe ibyo yagize, jewe nawe guhera uno munsi bihere. Urumva, ni ukuri, bihere. None gute ushobora kubimpora? None gute ushobora kubimpora? Ndagusabye, nyumviriza. None ikosa rya papa urihora jewe? Ndagusabye. Ibyabaye sinshobora kubyihanganira. No, none bigenda gute, ukuri kw'Imana? Ndagusabye, guhera uno munsi. Ndagusabye, ndagusabye, ndagusabye. Ibyo ntibishoboka. Nta wundi muntu. Guhera uno munsi byibagiwe. Urumva, papa wawe ibyo yakoze birahagije. No gutabyumva, ni je nabikoze. Ingene nomufata ngo ninarongorwa nawe ntangura kumwita papa, nibyo yagize, ariwe yatumye mbaho nabi. Wapi, ibyo byose ndabishobora. Rondera abandi, jewe nyibagirwa, nkura mu buzima bwawe, biherera aha, biherera aha. Ndagusabye nyumva, urukundo rwacu n'ukuri kw'Imana rubandanye. Ndabigusabye, ndabigusabye, ndagusabye, nyumva, ndagusabye ikigongo. Shaka tena, byaheze, byaheze. Taha, nanjye ndagiye muhira, ndagiye iwacu, ndagiye indani. Musaza wanje, ko mbona umenga ntumeze neza, ntushaka kurya, nta kintu na kimwe ushaka kwihereza, ntibiki? Byagenze gute? Habaye iki? Mbarira, habaye iki? Si ibyo kuvuga, ndagahomera buntu. Habaye iki? Uraza yo mboneye hariya mwa rwa rugo. Aha. Mbarira ntereye. Hariya nagiye, reka, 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 reka. Byagenze gute? Sijya, ahubwo mbonye ndavuyeyo, ni nka marayika yururutse aranterura, arahankura. Arakuduza, aragukura mu urwo rugo? Hewe, hewe. Reka, reka, reka. Nsanze hajya nyene ujya mukobwa umuhungu wanje, ujya mukobwa umuhungu wanje ashaka gutwara. Kumbe nyina nihaba mugo rupangu nyene ujya mukobwa abamo. Nyina wiwe? Nyina wiwe. Nyina ujya mukobwa? Eh, Jabdan. Ha, numiwe, ndakubwiye ko naguye mu yabira. Nyina Javidan? Eh. Ni Javidan? Ujya nyine. Javidan umwe wishyuye umugabo wiwe? Reka, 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 ujya nyine, ujya nyine. Ngize ndacyavuga, kumbe nawe niho yarari. Ndabona aracomotse, aragiga no kumubigwa yamubiwe. Ya nyine wishyuye umugabo wiwe? Yarahindutse, uko kera yarari si kwari ubu. Yaratagasumva, araba muniniya, mwiza gute. Ukore. Namubonye. Kandi iyo adakura amarinete sinanamumenya. Yatujemo yambaye amarinete, nditegereza, ndabona yakuye amarinete, nca asanga niwe. Umugabo we yagize gute? Ibyo mugabo we bari kumwe? We, sindakubwiye ko ndahakuwe n'Imana, marayika yavuye mu ijuru? Sije mbonye ndabavuyemo. Byari byoroshe. Abonye ukora ikivuga gisanga imbere. Reka nawe kuncurira. Umuhungu wawe ntiyabimenya. Uriko urashaka kandi kuba. Kandi waba wiciye ise urya mukobwa, bizoca bigenda gute? Urya muhungu wawe azoca musaza. Iyo arakumviriza. Urya mukobwa ntiyamenya ko wamwiciye se wiwe, cyangwa urya muhungu wawe akamenya ko ariwe wishe se urya mukobwa, bizogenda gute? Mbarira, uzobigenza gute? Wese ndakubwiye ko nabwiye ngo yabitse. Erega ngaha ndi mu ngorane. Umwanya n'umwanya ndazi ko bashobora kundondera. Kuyoranye. Ujya mugore yaciye abivuga aho nyine, urujya rugabo wumva urujya rugabo ruca ruvuga ngo iwe ntibizoherera ngaha, ngo ntibizokwijana. Ibara mwibagara n'ukuri kw'Imana. Wumvira ko Ndiyumvira jewe nyene ukuntu urya mu rusengezana wanje azokugenza wewe, ukuntu wagiye. Mana yanje we, musaza, nukuri ndakumvira n'ikigongo, ivyo ntibizokwijana, kuko urya mugore agufitiye n'ishavu nyene, kandi nyene umwana we atize ngo kubera wewe nyene Basha byose bice bija ahabona, bice biba bimenyekana. Aha. Umva, nta kinyegezwa rero kikirimo gisigaye. Naje numva n'umutima wanje nanje. Nuko biri byamenyekanye, burya rugabo rwabimenye. Urazi imigani rwacira runcira. Yego, ndavyakora. Iyo, reka reka reka. Aha no muri make urya mukobwa yamaze kubimenya byose. Aha mariage y'urya mukobwa na Aisha, aha biraheze. Umuhungu wanje. Uri yo. Umuhungu wanje aramara, umuhungu wanje avyumvira, umuhungu wanje aramara. Ndazi ntituza guhuza na gatoya. We nyine azokwimarira ukuntu yakunze urya mukobwa, agaciye yumvise byose ari wowe wabigize. Ehe, n'akazi kawe. We narakwicaye cyane, ndaguhanura ugende kubimubwira hakiri kare atarabyumva ku bantu, akitera iyo sema. None nabimubwira gute ko navuga ati reka ndabigira Nawe rero ibanga? Reka byumve ku bandi. Reka nasha ndabigira N'akazi ibanga. kawe, ntuzovuge ngo sinakubwiye. Narakwiyamirije ubimubwira hakiri kare, ndakubwira ndabimubwira, uranyihaniza. Ugomba ubyibone ngo urya natakubwira nk'uko wagize abandi. Ehe, ngaha ndagiye jewe, narakubwiye ngo tera iyo sema, ngo kajya kamushikanje ngo ibiki n'ibiki. Ehe, utatashe. Eh? Oya, jewe ntumbaririye ko wamubonye ko ari urya nyene ni we, canke waravye nabi, warabanye ubwoba cane. Karibu. Niwe 100%, niwe yanyiciye umugabo. Isura ye nishobora kumva mu maso. Akaba ari we rero. Ha, nari narakubwiye, barya nari narabiketse. Ntubona rero n'abagesera y'imiryango y'ababaya gusa, wabonye nyabwa bwoko bubi. Ni kuri hariho umuntu Mama we. Numva sinzi, numva ngiye gusara mu mutwe. Ubu ari yanyibukije ibintu byose ukuntu. Umviriza hewe, igiti ntigikukora mu jisho kabiri. Ah! Niwe, akaba ari we wabonye ko Niwe. ari we yakwiciye umugabo. Niwe 100%. Ari we yamwishe. Igihe turiko turavugana numvise ko atekereje, wumvise arico yishuye. Ntacyo yishuye. Ah, kino dimo konsa utavuze ikintu aba yemeye. Ah, bagesera bari aho, aza ngaha anyikankamisha andusha amanyama, kumba arabagesera gusa. Nanjye nzomwereka, ni ukubyura urubanza mpaka kwa procureur. Ahubwo nibyo nkeneye kumfasha. Iyi telefone za procureur ko ndazifise. Ibyo nibyo nkeneye. Wibaza ngo bizoba bigufi? Shaka ko ari ibyo yakoze. Ah, Ukuri kw'Imana. Aho ndavyura, idosiye iravyuka ku mugaragaro. Eh, aho ayo narambara. Ewe. Muri ibyo. Iby'iminsi mikuru ntazohasunutse izuba, azoba ari hariya ibirenge vyiwe n'indani. Kabisa. Eh, Kabisa. Shaka kubimfashamo. Nzobigufashamo nyine. Ewa, mbone yinjiye mu igasho ari. Azinjira muri kasho indani mu mpimba. Eh. Yewe gaye, amanyama yiwe rero. Afise amanyama adasanzwe. Je naramurondeye, ndamurondera, ndamubura. Ariko arizanye. Ababaya rero mu gukunda rero ivyamwa by'abandi batarimiye, batashize ku mwavu. Nukuri Imana ifise ibigeragezo kweri, iratugerageza. Ababaya mu gukunda amarifu. Kunzanira umugabo mu nzu yanje jewe. Abarifuteri bariya je ndabita abarifuteri jewe, bahengera bimeze neza bagaca baza kwidumbamwo indani, sinkunda. Oya, ico nanje Ya, bajya kandi jewe burya ndaroteshwa, nderekwa jewe hajya nari narabonye umukobwa wawe yarageseye nako umukobwa wacu. Nawe mukunda kiki? Ico Umukobwa wacu. sinocemera, sinocemera. Yarageseye, yarage. Nawe nyine navyo yarazi, none we wibaza ko yari kuvyemera? Asha, aho rero n'amaguru nzoramvya nkoma induru mpaka porokirera mumanukanye, nibonere n'amaso yanje ko amusize hariya. Ahubwo reka nje kwirondera Yuni, urazi ko yomotse yagiye, sinzi n'ahari. Yomotse mureke, aragenda aragaruka rero bya. Oya. Aratanguye kumenya ubwenge, aragaruka nta none yo komoka. Nta mutima afise. Kintu murondere nanje reka Reka mfate imodoka. Nanje ndafise igikorwa, ndatelefona porokireri, ndamubwira ido nido. Je ngiye kurondera umwana. Idosiye ayivyura, ndamuhekenye ujya ndamuvungavunga jewe ajya amanyama yanzanye ko jewe niyambabaza. Ashake kuntwara ibintu ace andusha n'amanyama. Andushe n'amanyama. Ibihomba si ibyo ne yari nabivuze ko ntibikunda, nari nshaka ko bihomba ariko sinari nzi ko bizohomba. Iyi nzira biciye, iyi nzira ni umutego umwe ufata bibiri. Ayuni akume ngaho, bariya nabo ni abanzi. Kubera iki ciwe mbo umbona amatwi ngo ndimbeba jewe serukwavu? Reka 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 reka, jewe nukuri sinari nzi ko bizoca muri iyi nzira. None he biripanguye, none ubu umuntu yovuga ngo ninde abipanguye? Ni Imana ibinkoreye cyangwa ni Satani abinkoreye? Uko biri kose kazima jewe ndavyungukiramwo. Reka telefone porokireri mufunga iyo mugesera ca indi asha, kandi ntafungwa wenyene, ntibikunda kajya gahungu barajana. Ayuni ntazosubire no kukabona. Abakobwa iyo bakunze ndabazi ntibava inyuma. Halo, ni jewe. Kandi ntazofungwa wenyine, oya, bazofunganwa na kajya gahungu. Agende arakapfa bataje kuntwara iby'iwanjye. Halo, oui, ndagize mwiriwe, mwaramutse. Gome. Ni Faruku. Ni Faruku. Ego. Oya, ni ya dosiye nyene nshaka ko tuvyura. Oya, wa mugesera nyene yatwiciye umuntu nawe agacaguma yigahamba yabonetse. None ntuzi ko twavuga tuti tubandanye tumurondera twese dufashanyije. Oya, nshaka umbwire porogaramu, umpe porogaramu yawe nzoze ku biro, idosiye ibyuke hama ishigwe mu ngiro, bice mu nzira nyazo uko nyine bitegerezwa. Sawa. Ndabibona, sawa, urakoze, akazi keza. Ugakora ibyo bintu kweri, ugakora ibyo bintu kweri, uragira uramuhiga umugisha mu izina ry'Imana. Sinzi n'ingendo unabigenza wowe, utuma ibindi bintu ukora ugatuma uba umusuma cyangwa ukaba ugatuma ivana amarayi aho uca kuba umwicanyi, umwicanyi, amaraso arahuma. Ibyo uriko urabikura mu kanwa iwawe cyangwa uriko urabikura he? None si ibyo ndakubeshera. Ariko ndakubwira ikintu kimwe, ntubona yuko warenze imbibi? Nta mbibi ubona wamaze kurenga? Narenze imbibi. Urashobora kugenda jya ukungayisha kunkura kuri rupfasoni mu rugo nka rujyanye kujya gukurayo umugore. We si wagiye gukora mabi, si wagiye gukora mabi cyangwa mabi nakoze ugira iyo ataba we umukobwa sinakubona mu biroza. Raba nk'ubu yanyasa. Arakakwampa. Ndaba nk'ubu nuko ndikura ndosa mbona nani. Uzongumana ngahaye. Ushaka ko ndongora. Ibyo ni wakoze wabutumuraga. Watumura uburozi. Aho uja kwica abantu. Niyo mpamvu n'ahantu hose ngenda gusaba akazi, ahantu hose ngenda gusaba akazi asigira baranyemerera, bose bakamfata ngira nk'imbwa. Nta n'umwe ashaka no kumbona mu bintu vyiwe. Kumenya ivy'iwawe. Iwanje. Ni ibintu wakoze. Ugira ushaka kuronka akazi ni mpaka habe kana kariho bakamwiba. Barakaguha iyo bashatse kukaguha, bakakwima ngo kubera ngo kanaka. None wewe iyo atari ibyo wakoze, ubu ajya amabi yose nabonye, ibyo bintu byose ngira sinabona nawe akazi. Umeze arakubwiye, jewe ndasubiyemo kandi ndagusubiriyemo, ndakubwiye sinkeneye gutwara agakobwa ataco kamaze. Ataco kamaze gute? Ataco kamaze gute? Iyo ataco iyo kaza iyo atazo kora ajya amabi wakoze, ndazo wari byari kugenda neza. Amabi nakoze? Iyo kuba amabi wakoze byari kugenda neza. None siwe byose wabiteye. Umviriza, jewe ubwanje ndiyemera, ndi umugabo w'ijunja. None ko umugabo w'ijumbe. Reka nagusubireko. Ndiyemera kandi urabizi. Reka nagusubireko, reka nagusubireko. None wewe kirazira yuko kuzi kuva kera ugotoye utoraguye nguzanye mu rugo iwanje kabuki. Wansuzuguye rero, wangaye, sinkigira ijambo rero ngaha mwinota. Umva ngo nta jambo. Nta jambo nkigira. Sinumvirize. None wewe iyo ko twamuvugana kuva kera, ko utambwiye ukuri, ko utambwiye ibintu wakoze kuva kera, nkaza kubibona n'abandi bantu. Kandi ivyo byose uragira icyo kumara panza. Ni nyogosenge, ivyo byose ni nyogosenge niyo ari guteramo. Niwe yabikoze ko si wabikoze, si wabikoze nawe iyo bindi namuhagira ibiki byose si wabikoze, niko biragaruka kuri wewe. Umviriza arakubwire, ndagutahuze kandi kuruguture ugutwi wumvirize, upfa kuyorora ukayora uyora uzana mu munzi wanje, uzana mu nzu wanje. Erega iyi nzu nije nayubatse. Cyaranze ndakuba muvyeyi warayubatse, mugabo kagera kubwira. Ndagucira umugani, uja mw'ishamba utazi ugaca inkono utazi. Nanjye nagira ndakubwire bivanye n'ukuntu maramaje mu bantu, ubu ahantu hose nciye usohowe n'umwicanyi, usohowe n'umwicanyi, urakina maramaje. Ivyo ni ivy'abantu, sinkeneye no kuvyumva. Ndakubwiye uko nyene, ivyo ni ivy'abantu bavuga, abantu bavuga vyinshi. N'umuntu baramwambika amavyi atayisize. Siko bavuga bakubeshe. Kandi umviriza, amajambo agarukire ngaho, agarukire ngaho, ndakubwiye bigarukire ngaho. Nanjye ndakubwira ati iduka ryawe muri byose wampaye ndabihevye, nta kintu cyawe nkeneye, nta kintu cyawe gikeneye, ngiye kuba mu buzima bw'iwanjye, nta kintu cyawe nkeneye. Ahantu hose ngiye mu bantu kakuja gusobanukirwa ngo n'umwicanyi, ngiye kubaho gute? Abantu n'umukobwa yanyase, umukobwa nikundira nzi ko tusobana yanyase, ngiye kubaho gute? Ibintu byawe sura ibintu byawe ngiye kubaho, nzomenya uburyo mbaho, je ndakuze nzomenya uburyo mbaho. Ndabikubwira ndabikubisubiye kandi ndaragiye burya nagira kubwire ibintu byawe byose ndabigusubije, nta kintu cyawe na kimwe nkeneye. Burya icyo mbonye n'ibintu byose dufise nibyo wakuye mu bintu by'ubwicanyi, ibintu bitera abantu. Niyo mpamvu nta kintu cyawe gikeneye, ubona ibintu by'iwawe ni amatsiko ariko wabikuye mu bintu bidashoboka, kumara ibintu byawe. Nta kintu cyawe gikeneye, je nzobaho ndakuze, nzomenya ukuntu nibeshaho, nta bintu Nakora icyo ushaka na Bimbona nibyo canke ndarota? Ishamu wagiye kwe? Oya, waranyemereye ko tuzobana, ntuzosiga mu mahirwe no mu marusho. Waranyemereye ko uzobana nanjye aho uzoba uri hose. Sinshobora kubaho ntagufise. Ubu ngiye kuja kure aho utazosubira. Ayikurira. Ibiki? Ishema ngo yamutse ntiyo batamfise. Mama, nanjye ndamukunda n'ukuri, naho ibyo byashyitse. Ayo, mwumviriza, umviriza, gerageza umwibagire. Sinshaka kumva izina Ishamu. Nagerageje kumwibagirwa gusa byanze. Gerageza. N'ukuri si jye. Ntacyo nshaka kugufasha, mwana wanjye. Abantu banyiciye umugabo, abantu bice, ntiwigeze mubona papa wawe no mu maso. Aho kweli tuvuga ururimi rumwe. Oya, oya, gerageza umwibagire. Mama, ndagerageza. Iyi nayo iriko iragutera impuzu, ama stress, ngiye kwitabura. Gerageza umwibagire, urabizi. Mama, nawe Ryama. ndamukunda. Ryama, birahera. Ugerageze umwibagire, usenge, Imana iragufasha. Mama, njye Oya. namaze.